nkhani tiyambe ndi chithunzi chimene mukuchiona pa screen panopo ndekuti winayotu ndi Joyce Chitsulo malemu amenewo anamwalira last year ndekuti kuzabwiranso winayo ndi Madaliso Kazombo ameneyonso ndekuti watisiya dzulo tidzikambanso kuti malemu nawo awa ndi anthu amene anapanga share chithunzi chimenecho komanso ndekuti anapanga share ankapezeka kumalo amodzi ogwira ntchito last year ku parliament, not just last year koma ndekuti kwa zaka 5 zomwe zapitazi kwamba mu 2020 kuzafika 2025 pano tikukamba zotani. Joyce Chitsulo anatisiya last year atachita ngozi kenakono basi akuchira iyayi motere kenakono iye akhanga akupezako bwino akupondetsa mwendo uja atisiya amayi aja zakhala bwanji kodi moti apa sipanaende foul play ayi zimachitika basi atisiya atufa chani ati kaya ma heart attack azinali motani kaya ma BP zosalongosoka zomwe zinamveka zija iyayi mzimu wawo ukause mumtendere osatha upitirize kuusa mumtendere osatha. Kubwera ndekuti apano dzulo ndi nkhani yathu ya leroyi yonena kuti cham'ma 4 kwatuka uthenga koloko madzulo kuchokera ku banja la Madaliso Kazombo kunena kuti iwo watu atisiya nthenda ya asima itafika ponena kuti no yapanikiza kwambiri basi kupezeka zoti basi ndagona pano kumakambabe kunena kuti Madaliso Kazombonso ndi atino aino kuti anthu ambiri mukuwadziwa koma mwina kupangirabe kwa iwo amene sakuwadziwa. Iwo watu kuteko anali mmodzi mwa maphungu akale auku chaku Kasunguku sanawine chisankho chapitachi koma ndekuti no mbuyomo anali MP. Kukhala MP kunapangitsa zonena kuti iwowa akapezeke ku nyumba ya malamulo ku parliament yathu mu 2020 ukafika 2025 kupezeka kumene kujaku ndi mphatso yomwe anali nayo makamaka kumbali yomayipatsa mulalo choncho kunapezeka zotisotu anavoteredwa kumene kuja nawina kukhala wachiwiri kwa spika wa nyumba ya malamulo ndekuti kumbali ya boma nthawi imeneyo ulamuliro wa MCP kunali ndekuti Agorani Hala ngati spika wa nyumba ya malamulo. Wachiwiri wake anali owaru Madaliso Kazombo kuzachoka pamenepopo ndekuti pamatsatirano uja Aisha Adams Mambo amene wanda amene ankatsogolera parliament yapitayo. Chabwino nthawi zina zake timatha kukhala ndikumakamba zoti yayi ife nda DPP awo nda MCP ife nda UTM awo ndekuti nda UDF ife nda 4D awo nda PP. Timafika so nthawi imene timayenera kumayang'ana kunena kuti ife ndi anthu ife nda Malawi mwayiwoneti. Now tikubwera pa umunthu apa ndalezo tizikankhire uko mkulu amene iyeyo by the fact yonena kuti iyeyo anagwira ntchito ngati MP kudera la Kasungu anatumikira Malawi mwayiwona anatumikira ifeyo anatenga nthawi yake zaka zake zina zake kuti atumikire ifeyo ndipo ku parliament kuja anaitu kuteko wachiwiri kwa spika wa nyumba ya malamulo parliament zinezo zonena kuti anatumikira so Malawi ndekuti tikuthana kuyang'ana kunena tino anapanga contribute zina zake ku dziko la Malawi mwanjira ina yake kaya kunali kulongosora zitukuko endi chimene tingamukumbukire nacho mkulu amene ndichonena kuti kudera lake iyeyo nde analitu oti amakonda anthu ake komanso anthu ake zikuoneka kuti amamukonda mwanjira ina yake amakonda anthu amene agwira naye ntchito machairman akuchipani chake kujekweri yake samatayatu amenewo mwinaso tiziona m'mavideo enawo tikuteko amasengezeratu kumeneko chakudya tikuteko akuti anakhala ndekuti kaya anali kaya ndi usiku wonse kaya mama wawo wonse kuphika chakudya kuti no apase machairman ake kuti yayi sindingakutayeni yayi nditenso kuphikiraninso ndekha maona
munthutu oti amachita kuoneka anali ndi vibe yabwino mukhala mukuona ndekuti mavidiyo enawo akumenya ma push up pamenepo kupangidwa zitukokoti kulontsano zitukokoti ike mwala wa maziko ma push up kusangalala kunena kuti nosopano dera langa likhaso likulandira chitukuko china chapadera. Munthutu umayenera uzikhala motero. Kuna zatulukano case makamaka nthawi imene tinkayandikira ku chisankho cha pa 16 September 2025 nthawi imene kunkachitika ma primaries zisankho zachipulula ku chipani cha Malawi Congress Party. Musaiwale zonena kuti kumene kuja anthu ena ndena ankadandaula kunena kuti no achimwendo banda amapezeka zoti amakakondera mbali zina zake cholinga agwetsa anthu ena. Iwaso amadalitso kazombo anabwera ndikuzadandaulapo kunena kuti zonena kuti ifeyo tagwira ntchito kutumikira chipani kuyima nacho posatengera kuti kaya chakhacho kupanga zotani. Leloli zoonano basi kumapangano maupo onena kuti atigwetse kusintha chani leloli limene lili. Koma anadandaula ndithu zoti no kumata kuona kuti munthu yakulira sizinamsangalatse ndi mmene zinakhalira. Komano ndizinachitika ndi zotani zinapezeka zoti tinangodabwa tu sitinamone yeuja akuwina akukhala MP. Anyways, whatever happened zomwe zinachitika kudera lake koma tikakambe chani zikuona kuti no anali okhulupirika ku chipani kwake, anaokonda chipani chake, aneso okonda chilungamo kuti pamene zikulakwika sankafuna kumangolira basi kumalirira kuutsa mabwera ndithu poyera kuzafotokozera sizikuyenda pabwino apa mafuna tipange chipongo chotere komanso ndekwana nayo okonda anthu ndera amapanga fiti pena paliponsetu kaya ndekuti kaya kucheza ndi ma MP anzake azipani zina amacheza nawo kaya kuvina ndi azimayi amavina nawo zimene azibambo ambiri samapanga zimene zikomayamba zoti wakajoina nawo kavina nawo dansi yeneyo kuchoka pamenepo kuyimba zinyimbo zakalekale za MCP apezeka ndi zinsalu zakalekale za MCP zakamuzibanda zakalekale mablanda akalekale kuti yetu nsalu izi munakapezeka nazo izi bwanji tiya ifetu nsalu izi anatisira ndakogwathu amene nthawi imene yoyo ndikamuzu ndezinayi zoti amatagapita ukavina jeni zopanga zakamuzu zidze azimayi amavina zinezo notanayi azimayi ozipereka kwambiri anatisira zimene chipani ndi chathu kumaona kuti munthu analibe wachipani weniweni ngati anthu acho obadwira mu chipani momwemwe ndozipereka kumayima ndi chipanicho komanso chachikulu kwambiri chinali chimenecho kukonda anthu anaye munthu okonda anthu kwambiri. Pamapeto penipeni tinganena chani zikomo kwambiri madalitso kazombo chifukwa cha service yomwe munapereka kwa Malawi kudera lanu kumenekoko ku Kasungu. Ndikhopa zonena kuti munakhudzabe miyoyo ina yake yonoti no anthu amene osadza kuiwalani. Mapereka malangizo abwino. I remember nthawi imene ndikupanga kava nkhani za ku parliament last year kunazapezeka zonoti no paja amalandira alendo ku parliament kucha nde anali pa Juda anali iye amene ankatsogolera zokambirana tsiku limenelo ndikunapezeka zonoti kunabwerano alendo anali ana ochokera kaya school yanji kaya koma kunayi ku secondary ankawalangiza ana akuwalandira atalandira alendo akena kwanalandira atakulandirani kuno ku parliament timapanga moteremo aphungu anu fende ndife imene muonera muzimakhala yonchi komano malangizo anga ndionena kuti mufikepo onena kuti no muzapezeke kuno kwa amene muli nkhumbola kuno mufunika muphunzire kuti kaya mufuna mwagwira ntchito mufunika ndi school muzilimbikira kwambiri osayiwala kulimbikira school kupanda school ndekuti paibe chomwe chingayende. Zina ndisangalatso zonena kuti anakatha kungowalandira atakulandira no parliament kuno ziko mwambe ifacho zati anendera koma anapezeka zonoti no anapasanso malangizo amphamvu kwambiri amene school yofunikira so zotibe amathaso kuona kuti nokuti tipite pasogolo ngati ziko tikufunikira achinyamata athuwa ana athuwa akaisophunzira dziko la mbuli lingapite bwanjiso patsogolo. Pamapeto penipeni kuti zikomo kwambiri faja service yomwe munapereka ndino kwa akubanja tikuzozo tikuluza uku ndenkwa kukulu all the time timakhala tikunena tikaluza yonchi ngati dziko timakhala titaluza inde koma 1 or 2 days akayikidwa m'manda ife ngati dziko tatani tayiwala koma akubanja samayiwala mpaka kalekaletu udindo umene amaugwira mwinaso mwaona zithu zina kuona kuti anajambulitsani mkazi wake mwaona muzingolingalira kuti no amayi amene wawa amadamu kazomba wawa amene wandena feda wankulu mukuona ngati akumva bwanji paka naye panopa mukuona ngati mabala amenewo angachire pa 2 days
angapeze kuzoti azilolera pa myezi itatu zosatheka, kumakhala kuluza kwa mpaka kalekale chifukwa chona kuti munthuyo akhala naye kwa zaka ali limodzi, ngati anayi anthu amene amagwirana kuti mzati wanga tundu pamene ndathodwa kokathira kwa nganduku kumene ndimalandira sapoti anayende kuti anthawira amenewa. Pepani kwambiri amayi, pepani kwa nonse akubanja, papeto penipeni mzimu wa madalitso Kazombo use mumtendere osatha akuti.